Kanga beni ko. Lweki mu mpova za nsuka, mu kutusindika, tukota mu nsuka wau. Mu kwenda ku Luozi ntete ku nsuka Malombe. Eta. Tondele. Voilà, balandi ya Ngikula Kongo Télévision, c'est une nouvelle journée qui vient de commencer. Nous avons passé la nuit à Kimpese et nous partons petit à petit vers un autre territoire. Nous venons de traverser beaucoup de territoires au Kongo Central. Je vous oublie peut-être ce territoire, mais l'essentiel, nous sommes dans le territoire de Songololo, précisément dans la cité de Kimpese, où la dépouille mortelle de Ne Muanda Nsemi a passé nuit. Et maintenant, en route pour un autre territoire qu'on appelle le territoire de Luozi. C'est par là que Ne Muanda Nsemi va prendre sa nouvelle demeure. Donc, vous qui êtes branchés, continuez toujours à être fidèles dans notre chaîne. Merci. Bukaka bwaka, kanga bwaka na Facebook. Oh, buna te, bwaka kanga photo te. Zangeno. Baba tela ku hamu ikotele mu nzila Luozi. Loti mana tala bila mizizi ebi. Ne Makandala mfumu eto yani endu. Ne Makandala wele bwabu ku Nsuku Malombo. Ne Makandala meni bika ntoto wa Kimpese. Ne Makandala meni mana bika ntoto wa Kimpese. Ye mu kwenda ku Nsuku Malombo. Ingeta, ingeta mfumu eto. Ne Mavwemba Nkosi. Le général Mavwemba Nkosi. Nlongi eto beto Bakongo. Mfumu eto. Bayate barata. Baya te barata, baya te barata, tokomi ti place nzoto esali. Transbordement euti na camion mosusu ekoti. Baya te barata. Ah, toza. Photo to nazwa image? Tozali, tozali. Savo mushakashaka. Na minkengi, ngeta una mbuta. Mushakashaka, babuka vo mushakashaka. Donc minkengi soin. Tenue ya mpa, mamo mampa. Ndiatulu mpe ya mona, donc ndiatulu ya mona, kumbi dia mona, tenue ya mona, mamonsono ma mona. Ka nsiaka ko. Tambadi. Lutala e nkaka Bundi, nkaka Bundi mpe wena vava. Savo mamonsono ma mona. Tenue ya mona, ndiatulu ya mona, makumbi ma mona, mamonsono ma mona. Savo na yaki yaki. Va entrée ya Luozi, tumanisi ku Kimpese, tweti kota bwabu ku Luozi, tumona makumbi cortège na enda beni. Makumbi ma minkengi mieto. Lweti mo mona, kadi mamo bonso tukambanga vo na kutuba, na kumona mbala mosi. Ka yena ko vova kaka, mais kansi lufweti mona. Ba vo TV eza radio te. Yayi TV donc lufweti mona ye zi image. Za lufweti mona. Makumbi ma minkengi. Savo bamboma, tenue ya mpa. Vraiment, ka nsiaka ko, lweti mona beno kibeni. Mamo mama makumbi ma minkengi. Mena makwa. Makwa. Tala va ntwala, dia orange, dia ntete. Mole ma bleu, malandisane trois. Ye diadi dia vert, dilandakane. Bonso bobo. Savo, mene kibeni. TV eza radio te, mu mona lwena. Savo bobo bweni. Mama, nzolele kulusonga makumbi ma minkengi. Makumbi ma bamboma. Ni bonso bobo na mbuta. Makumbi ma minkengi ma mama. Savo, bonso bobo. TV eza radio te, faut mona image. Oh, image. Kongo. I bonso bobo, mangi ti baba TV eza radio te, oh, TV. Faut bamona. I bonso bobo. Ngeta. Minkengi mia lunungu bau baba. Bau batana nkaka lunungu. I bonso bobo. I bonso bakaka malulu. Ah, ngeta, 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 ngeta. Vo meke na wele. Ah, vo meke na kafwidi. Ingeta, ongo. Beni. Entrée, tokota, tokende na mama, mpo tokende bango ya poussière, bango. nini? Ka bazolele mu kota ko, landila bamweni mama Lubondo wena ku kati. Baneti Mfumu Muanda Nsemi na ntinu na ntinu ku nsuku malongo. Baboyi mama Lubondo amona le grand maître mobali na ye. Eza mpasi na mawa. Babangi mama Lubondo, balingi te azala. Niveau yani wakele yani. Vo mpova ya nsuka i kwa yani zena. Vo mansweki i kwa yani mena. Vo bima bia nkaka nkaka kwa yani. Kansi tomba bakuntomba nga siki. Mpia. Buna yani mpe dingalele kwani. Mwa nki dia kiese vo nkangu a Luozi i mbangi za yandi kwani kibe. Kibeni. Tumweni kweto mu meso, tumweni kweto, ka tuna tula diaka commentaire ko. Bwabu tuzolele kweto nanguka, Twena vutuki kweto malembe malembe nate kuna ku tuna kadila. Bobo bazolele kwenda yeto, mu kembela yeto, kadi beto tuna tatamana kweto kembela. Si twakadila kuna quartier France. Kuna Vinga Kiame kuna tuna kadila. Babonsono bazolele kulanda, kadi na nkaku ko. Beto tutukwenda, lusala mu yenge, lusiama, twazibula meso, mu tatamana tanina nsi ya beto kweto ki. Nanga mpova ya nkufi ikelenge yeto, mu kululwakisila, kadi bankaka si bayantika vova kivovi, kivovi. Ono mbe diamona ba BDK. Ba BDK basanswa bakalanga. Beto tomba twanatanga mvwalangana ngu twasiki. Sa vo tumanisi kweto, babonsono bana vutuka mu bivinga biau, kulu handi, sinza handi. Kansi mu nsuka, tweti vutula diaka funda dia matondo kwa nkangu a Luozi, usongele kiese kiani, mu lwaka fulu kia mpila yayi, kansi kiese kiokio kia bakutukatudi. Kadi ma twayindudi, vo tufweti kembela kweto kintwadi ye nkangu. Tomba malungananga diaka siki. Kansi ka diambu ko, nzeyi vo, yani kibeni weti mona, bakulu beti mona, bisimbi beti mona, si babaka nzengolo zau zifweni. I bobo, mpova yeto yekadidi ya nsuka, lwenda kwenu mu yenge, si twamona ku ntwala. Matondo. Lendakane mu wa mpe ndinga ya yaya Lubombo. Kana Lubombo ya yaya. Songa. Ya Lubombo ne ndamba ndamba, yenge kieno. Yenge. Yenge diaka. Yenge. Yenge mu tatu kia mase. Yenge. Matondo kuli kulumweni nkangu. Kansi, vous savez, salu kia nene tusedi mu diambu dia kanda dia Kongo kintwadi ye nkaka pendant 8 ans. Bonso bwenina Bakongo, nkendu bahambane pendant 8 ans. Ka yandi ko diaka ukalanga kifwidi. Ngati ka bwa ko e? Ndona wena mu nzo ni yandi ukalanga kifwidi. Evo lweti mona mio miviokele vava va. Luzeyi kweno. Luzeyi kweno. Est-ce que ni yandi wena mu kati? Beno kwani lusila, sila kifundisa beno kwani mu ntima. Ka ngina vo mamvimba. I dina. Kaka yandi vo: Kiti kiami kia 7 boules. Kulu mu nkini? Congé ngiele. Kansi mono vutuka ni ya? Ni yandi. Kaka lweki, kaka lwe. Lweki. Kaka lweki, kaka lwe. Lweki. Lweki, mu kwiza manisa kisa. Kisalu. Kale, kale, ni sala kulusisa mu mpa. Mu mpangi ko. Una vutuka mu kwiza kula ko. Kongo. Weti kwiza mu nitu ya kwa tulendo yi. Inga. Weti kwiza mu nitu ya kwa tulendo yi. Inga. Kongo kuna ni ya. Yandi. Sidi bobo, makidi ma mfumu. Ka mazingilanga ko. Sisa nzila, sisa nzila, sisa nzila. Sécurité ya Mama Lubondo, FDK. Mais balingi te Mama Lubondo akende Nsuku Malombo. Yango wana asuki na ye awa na Luozi. Matondo mamingi kotala na bino, population. Ya beto. Tole. Tole na moma. Bonso tuwizanenge vava. Kadi mu twavwanda, twavingila bakutusonga, bo kutusonga. Tukatudi mu tusisidi zimbanza beto. Twizidi va fulu kiaki. Toma muntu kwizila mu mpeve ya mvita. Twizidi mu kwiza bwana nitu ya mfumu ya beto. Ye kwenda yo nati tii ku mongo wa Kinkumba. Yaswekwa mu mpila yimosi ya nkembo, ye minkunga mia nkembo, mikondo ka mvwa. Ka mvwa. Muntu kasokoti muntu ko. Vo tumweni batusokotele. Mu ntangu yoyo, lutumu si lwasoba diaka nsi ya Kongo na Mboma. Kimbangala! Allez, tuvuta ku tutukidi. Tuvuta ku tutukidi. Kadi tumweni vo bazolele kutunatina mvita. Ni beto mata toma mvita. Ndiona utunatina mvita, mama vutula mvita ka yena ko. Mfumu kabina mene ziama mu ngemba, ye mu luzitu. Mais kansi, ka mona ko vo, bazeye vo twena vava, ya kituka vo, ka beti monika ko. Mais lwaka kuna bamwene, bawu balweki, si ya kituka vo, twele vana, i kituki neti beto loko batombela mvita. Misamu mia toma vangama. Nkengi wawo kakota bwabu, lupanzana vava. Baka dindalala, simba mu koko waku. Grosse caisse, tweti vingila yina, babula, ilwaka kuma kutuzolele kwenda. Kota, tia kwenda mboma.